Pungkaham joto no hain hai lam sukpiran ta kaisa katal blogo tabo kungke pungni mai mi songna bagai jogari tongoi kolakti milo khugui tongo milo mui borok songna ni hini nyai boro jangla sabo tam kepala jat sabo tabo kungke mui bok sere phege milo mui borok amse tuiri ri khabo kungke yang khe mamani mui nya muthungoi tongo yang bo hongkai syntax hoi tongo ko syntax moila angka hanai nyai kachang kha guri guri hoi tongo amu sakan pai khai bising ni honai sutai gudok mungsa khane hinai sutai sirei tongo ma songkai berale phailai kai ko yang kha roko bin tuk tuk thikai tong ko bong aro bong tuk tuk logo bong rok sijak SNM S hengkai lakti M hengkai busai express kebo reserve rong nang hengkai or phone khaji pu number reserve tajam sorai nang si sar dunia no khigor ko thebai phone hor tokha ka an youtube ro khaita lengkha aputla ha salma ka sei maya आपके बस अपना कनेक्शन बना के रखना है कनेक्शन tabo khe mami rok songma kya ko bai kya hengkai mama no mai sari tongo char de toi big boss nai tongo hengke ayang khe ma song mai se tongo bor saba khe no sungbo mai chala china tabo tamui tongo 10 ta 15 tini gori beder theba kabala mai gori thike chal tongo to bola khe tabo khe ma se tong la khyai ko obokhe miani a mui borok songmani kai sungkai khosnya rakhang kai tini phongo muthungoi sai tong la mai sabai syntax bising haboi nyai sab kai tong sung tukola nyai mama me kenai tuku nyai eklogi tuku nyai tukola nyai di bazaran hingkai tuition phaje phaje hingkai nya sung sisala nyai aproko diponi mai chau nyai hai an mama no diponi mai jare tuition phorangnai ta takhian mama mung trei thangka hingke bono muthuri rikangka lakti song tini thana poam bagai muisong din song kai muisong an bagai haijak ko kakamu bai muya ondoro mung trei phaipa no thulia borok kai thana pohone nyai songoi tongo ekdom thoksinai pura bukhabai muisong man lakti kakamu baklai khirkang tangnai nyai muya hingka tokoboran bumar phaiman borok bai bikani phailai po hingkai obono no songoi ri khata khai mui songoi reba khai ko mui monkha hingkai lakti song tak sari gon thana po borok mai sai thangnai gem bagai di poro mui songoi reman ta hai ka taba aram ka thui jong khamo borok mai sai thana hanong kam bagai mui songoi reman mui songbai nya ang khopsa sai nya kya belai khen thoksuko muya bai kakamu aundurong ka ekdom kothok an thokjaman tang tam thokja tong jodan thokjago hangke an besai hingke to school thangpa kya mama ka thui tongo duje tamui tongo tinta tam khanyo tuition chara phai nang thura musun dong haiban thulia haipana jaranga thangnya rok tongo nya iko bol khare di singjak porari chumoi se mai cha sinai pubo okay tharuk sikori bole kathi bai koroi borok hingka tang mai cha bakhen thangsina pu ayengo bazar khanya dang ro hojak pu ayengo nogo hingkai bazar khai thanani salang holang hanai nyai mai chai tonglai to tinin thangnai hanai nyai tuition shooting bai khai ko cheri rok thang bai kha an mama ka bin chose be bernya hane ko thangjak hingkai yango phatarni light ri gana emni khaito current thangjak dogo bere bula tuition chuti boriwo current bo thango okay
bo sok pai khai ko tam nan chui jong ka tini ri ro bai mani rok thep ja gya tam nan chui jong bo khai ê nogare kang ma phage po yang ko bu ha ke nori ma ton chio ja ga bo ka ka wi nya ma nya wa ran he nya 타네 사 파냐 테니 사전 파이브 거 내려게 힘디 사보 파이 힘디 쫄로 사 파냐 레기나 데 두두두두두 니 파냐래 오 무슨 신이야 너그라 이렇게 마 신이야 원래 마선 파노 아이 이제 가버럼 탕들어 사링이 TV 잘하냐 하냐 바이토 라이야 바이비 게나 바이브 소파야 다지고 소면 너로 밖에 또 고버런 뭐 바지 게도 탕가 안 먹는 바가 그 비스코트 파기야 거나 또 고마부 소파게 바자 탕냐 दाल बड़ा पाजो उसीन बगै सागा ना को प्यास लागे हमारे tam tôi phải kia abo khuriwa agoi mai hamya logo kuka ta hanya khaji khno mama phare mai sana ni yang ngoto kuburan boma bazar khati petini regan rang manu hone kharmi jao rang ma khabo mai khati mana kini regan ni rang manu hone nya pai tubui ka songlai shelai jonglai tabo angke tabo ma agoi mama no mai charo nyai phaidropta angkai borok se habla jak ga ang hablia tamla khajal tong tai keri ke tang ha sang ya phaya ayang besar kok kok ke bonta bam di fo binta ranta bam di fo kok ke bonus bam di fo ayang thung toma se butar bam khai jol jakata bon je bam ni yang buta yang ke no bam dia bo ba no mujak bo ki koro kusuk khai tu khiu kalai na zum sa 1 2 3 gori nai pore 1 2 3 gori 1 2 tongbola 저는 키랑 거던데 키거로 걸어 키거로 고속 집인 게 따복은 게 허니 너이다 번짜스타 무정어 게 마이세 빼게 앙때안 부사이 부사도 마이세 빼게 너 뭐그 토스토가 도냐 이거 이건 미싱 한 바퀴 게 앙심이 도야고 다만 기세 티비냐냐 아버레 무트리 파켓 토나이 yang naji yang ke mama mung tri chang chosa kam lisle je yak to kolok kasangan hane yang bo paket tara pongoi thujong to tara pongoi mung tri chang jak tibi na gina ngai ayang phataro kai jitendra phajak phai mai je jong bim big bi basa ngai no ko thangjak bo khai dugan no go thuna hake antinin blog asu zara tunyo bahai ma tong he comment khai shadi tai na tunyo like ka share di tai subscribe khai kurok subscribe khai ba je to na hor ka ham